Prif Rhemyn 20. Athro da a ddechrau'r dydd. Disg ni oll yn wersi chwb. Boed ein meddwl I ti'n clodd am hewyrthus dy bod. Athro da o arwain ni yn ddiogel gyda chwi. Wrth dy ddilyn gam a cham, I ddal I ni unrhyw iawn. Prif Rhemyn 20. Dwi am ddarllen Salm 80. Gwrando o Wigail Israel, sy'n arwain Joseph fel diadell. Ti sydd wedi dorseddu ar y cerwbiaid, disgleiria I Ephraim, Benjamin a Manasseh. Wnaeth nerth gyffroi a ffyrdd i'n gwaredu. Adfer ni o ddew, fe llewyrch dy wyneb arnom a gwareder ni. O arglwydd yw y lluoedd, am a hyd y gwrthodi weddiaid y bobl. Rwyt wedi ei bwydo a barad agrau, a'i diodi a mesur llawn o ddagrau. Wnaethos ni'n warth i'n cymdogion, ac y mae ein gelynwion yn ein gwawdio. O ddew'r lluoedd, adfer ni, byddai llewyrch dy wyneb arnom a gwareder ni. Eithos da gwynwyfen o raith, gyrrais allan genhedloedd mwyn ei phlannu. Lluriais dy tir iddi, magodd hithau'n reiddiau a llenwi'r tir. Roedd ei chysgod yn gorchuddio'r mynyddoedd, ei changau fel y cedrwydd cryfion. Stynodd ei brigau at y môr, a'i gweinion at yr afon. Pa felly y bwlchais neu chloddiau, fel bod yr rhai sy'n mynd heibio yn tynnu ei ffrwyth? Mae baedd y goedwig yn ei thyrchu, ac anifeiliaid gwyllt yn ei ffori. O ddew'r lluoedd, tro eto. Edrych I lawr o'r nefoedd ac wêl, gofala am y wynwyddau'n hon, y planhigyn a bledais dath y hynfawr. Bydde di'r rhai sy'n ei llosgi a thân, ac yn ei thorri lawr, gan ei difetha, gan gerydd dy wynebryd. Ond bydde dy law a gŵr dy ddeheulaw, ar y dyn y wyt ti'n ei gyfnerthu. I thrown o fi wrthys mwynach, adfunia ni, ac fe alwn at y enw. Arglwydd yw y lluoedd, adfer ni, bydde llewyrch dy wyneb arnom a gwareder ni. Diolch i'r arglwydd am ei air I ni y bore yma. Awer y blant yna.
Dwi'n poeni fwy am ddiwedd o'r plant ac wrth echi. Ac nid y gwir, ond wedi newid fy meddwl bore yma. No, never is. Basta, diolch i ti basta. Moch chi'ch gais hefyd, ia? Ia. Reit. Dwi'n gwybod beth yw hwn. Mae cwestiwn, ia. Beth yw hwnne? Iawn, ac yn edrych cweith hwnna, ia. Ac ydy hwnne. A talwnog llawn, ia. Full stop, fyswn ni. Ond yna ni cael yn ysgrifennu stawl. Full stop. Rwan te, da ni'n defnyddio geirw, da, wrth i ni ysgrifennu ac hwnna gwyddo gwahanol bethau. Mae'r cwestiwn, da chi cael yn ysgrifennu? Eisiau? Athrawon, nawr da, dwi'n rhywun. A plant na, chi'n ofnadwy am ofyn. Am? Dwi wedi cael un mewn dylroedd dyddion o'r llawer un siwr. Yma, plentyn bach yn ofyn. Ofyn cwestiynau. Eisiau cwestiynau anodd. Ar y funud, da ni'n meddwl am Iesu Crwys o'r ach. Pam mae Iesu Crwys i'r byd? Beth sy'n cyntaf be heddiw? Rydyn ni'n gyfarwydd iawn fel capelwyr. Mae'n eglwys o gael ni'n dechrau defnyddio gael Dachwedd sy'n dda. Let's calendar. Eglwys? O, oes. Nes i weld yn dod o blaen o'r blwyddyn. Beth byna? Dwi'n hwnne? Yn ei ddeud, coma, ia. Sain wedi coma, da chi'n chi'n sŵn dau, ond dyna ni. Dwi'n defnyddio coma. A weithio bydd o'r coma yn ei olygu, bod chi'n stopio am y bach. Dwi'n dweud gorau, mewn bwyd, mewn chi'n tyfu fyny. O stopio. A sal. Wyth. Camden. Sterodia. Bacin. Bacws. Felly dwi'n dweud yn cael ei wneud. Wedyn. Full stop. Talwnog llawn. Diwedd brawddeg yna, o beth bod i'r diwedd. Ac Dr. Nhw hefyd yn dweud stop. Aros. Stop. Ac mae'n Nadolig. Os ydyn dod o'ch chydig wrthnosau. Yn gyfle i ni stop o'r chwilio beth a sef ni aros. Meddwl am daith Iesu Crwys i'r byd. Lot. Dathlu gwers lot. Dwi'n dyna lot o hefyd gwneud sawl ffordd yma sydd yn gweithio i bethau gyda handl. Ond eisiau bobl tu allan i capelu ag Eglwys. Ond Iesu Crwys wedi dod i'r byd. Yn bwyd o fo. Siaw'n os ddoled gyswllt. Cofio,
cael ysgrifau a felly sain hwnna. Diolch yn fawr iawn chi am fod yna, diolch yn fawr iawn i chi. Rwan te mi ganwn ni yr ail hefyd. Ymwneud rhif 222. Tir atom ni o greuwr pob goleuni, tro di ei nos yn ddydd. Har yn ei weld o llwybrau'r daith y gloenwyd, dan lewyrch gras a ffydd a'r penillion sy'n dilyn. 222. Ein tad yn wneud yn y nefoedd. Tro'n at ati y hore yma, diolch i ti am y cyfle i ddod at yn gilydd yma i dy dŷ. A ddoli di o'r newydd, gydnabod di fel ein hardwydd a'n Duw. Diolch i ti, dy fod ti fel tad, yn gofalu amdana ni o un diwrnod i'r llall. Bod y bendithion yn dod i ni o bore deiant o newydd. Bendithion rheini rydyn ni'n dibynnu arnyn nhw. Gallwn ni fynd ymlaen o'n bywyd yn hapus. Ond ti'n gwybod mae wedi bod yn ddigon anodd arno ni ac yn dal i fod yn ddigon anodd arno ni. Yn ystod y misoedd, ystod y flwyddyn a hanner a mwy sydd wedi mynd heibio. Ond achos bydd i dal ddigon anodd yn yr wythnosau a'r misoedd
sydd i ddod. Ond helpa ni o fyw i beidio â digaloni, ond i ddal ati mewn ffydd y byddi di yna, hefo ni drwy'r cyfan i gyd. Ac mi oedden nhw'n i trio fyw yn arbennig y bore yma, i fod efo'r bobl rheini sydd yn ffindio pethau yn anodd iawn iawn. Oherwydd, fel eraill wedi colli anwyliaid yn ystod y misoedd diwetha. Eraill yn ffeindio hi yn unig iawn, ddim yn gallu cysylltu yn hollol, ond os o'n nhw'n dymuno hefo charedigion. Eraill yn byw mewn gwledydd gwahanol, ac da ni'n diolch sydd beth bynnag, bod ni'n gallu gweld yn gilydd dros y we, a dyna sy'n yn rhyfeddu ni, bod ni y dyddiau hyn yn gallu siarad a gweld pobl sy'n byw mor bell oddi wrthyn ni. Hyd yn oed yn gallu cymryd rhan mewn ambell i beth. Mae hwnna'n rhyfeddod yn wir i ni i gyd, ac yn diolch amdano. Felly, da ni wrach ddim yn sylweddoli bod pethau medru bod yn well, a da ni'n ystyried. Da ni'n tueddu edrych ar yr ochr dywyll i bethau drwy'r amser. Ond helpa ni o fyw i edrych ymlaen. Ac wrth gwrs, ar Sul cynta'r Advent fel hyn, mi rydan ni yn edrych ymlaen at y Nadolig, lle gallwn ni ddod at yn gilydd gobeithio fel teuluoedd, fel ffrindiau, i fedru dathlu dyfodiad Iesu Grist i'n byd ni. Cofio i fod o wedi dod yn baban bach, blynyddoedd maith yn ôl, ond eto, dyma ni o hyd yn dal i gofio, a hynny oherwydd bod yna bobl ar hyd y canrifoedd wedi credu i fod o'n bwysig dros dwyddo yr hanes yma i'r genhedlaeth nesaf. A hynny oherwydd mae Iesu Grist sydd yn cysylltu ni a ydy o ddywyd a. Bod o wedi dod i'n byd ni, i farw er yn mwyn ni. Ac wedi dod yn ddrws i fywyd arbennig. Drws i'r bywyd tragwyddol. Gad i ni o ddew, fedru ceisio dangos i eraill bod ceisio'r bywyd yma yn bwysig i ni i gyd. Bod ni'n cydnabod, ydyn ni'n newid ganu, mae ein gwaredwr ni ydy Iesu Grist. Gwaredwr a gymerodd yn beien ni i gyd arno fo'i hun, yn marw yn ein lle ni. Felly wrth i ni edrych tuag at y Nadolig, i am mwynhau yr hyn sydd yn digwydd unwaith eto. Ond cofio hefyd bod Iesu wedi rhoi ei hunan yn mwyn ni. Achos mae o'n medru mynd ar goll fel ti'n gwybod yng nghanol o'r holl weithgareddau. Ond bydd hefo ni yn harwen ni. Bod ni yn cael y gorau allan o'r dathlu. Felly bydd yma hefo ni i'r bore yma. Mae'r ddau ni y bod ni'n medru anghofio amdana. Ti'n ddigon hawdd. Ond helpa ni y bore yma i ddafolu di o'r newydd. Derbyn ni o'r newydd wedi maddau ni bob diffyg a bodau. Mae bod ni'n gofyn y cyfan yn enw ein hanwyl waredwr Iesu Grist.
Emyn rhif 683, 683, ar yrfa bywyd yn y byd a'i throion enbyd hi, o ddydd i ddydd a ddaw o ddeb, oleinir neb i ni. O ddydd i ddydd ei hedd a ddaw fel blith ar fustan ôl, da hwyr ei gael o neb o'r gorau'r neb yn ôl. Fel gorfoleddau teulu'r ffydd yn llabar iawn ei lle, cyhoedded pawb o ddydd i ddydd ei iachawdwriaeth ef. 683. Mae'n bod fi'n hwyr, ond dim ond egluro i chi, dim ond un ffordd dwi'n gwybod gyrraedd yma. Wedyn, os oes ni wedi troi off i'r lefer sydd wedi mynd ar golch i'r llwyr, wedyn, rhaid bod siwr o'r lleill, ond chi'n gwybod lle i droi ffwr. Ta mai, ei drio mynd drwy'r bregaeth na mor sydyn ac y gallai. Wedyn beidio siarad, mynd ymlaen a hi. Sawl 80 ydy'r testun ac adnod 1 a 2. Gwrando o Migael Israel, sy'n arwain Joseph fel braidd, ti sydd wedi dorsefu ar y cefndiaid, disgleiria i Effraim, Benjamin a Manasseh, na i'th nerth gyffroi a ffyrdd i'n gwaredu, adfer ni o ddew, byddai'r llewyrch dy wyneb arnom a gwaredau ni. O, dwi'n mynd i adnod 3 fanna hefyd, ta waith, dwi'n gwrs. Mae dymor yr advent yn ydy unwaith eto. A mae'r flwyddyn yma yn hedfan heibio. Llawer iawn wedi digwydd yn fi, fel ym mhob blwyddyn arall. Pan o bethau digwydd ni fel teuluoedd.
digwyddiad hyfryd I ni, ond gweld credur, neu mi dylwn ni ddeud, yn cyrraedd lle mae o wedi cyrraedd, a chi'n gweld o mwy na fi wrach, ar y sy'n beth bynnag. A mi gafodd Hana y ferch, fe gafodd hi ferch fach yn ôl y mis Mehefin. Ond, fe fues I fyny dechrau'r blwyddyn, a diwedd Chwefror, dechrau Mawrth, I angladd, un o'r tro hun yn y sili, Eglwys yn wraig, ond oedden ni wedi bod yn wydog arno fo a'i wraig, ac wedi bod o'n un pentre hefyd, ond fe oedd yn drist ydy digwyddiad dwytha i'r Peredur ac Andrew a fi'n fyny I angladd I fab o. Oedd wedi farw. Wel, chi wedi gweld I nhw, o'n y gwestiwn mail, a di weld ar y teledu y surgery o Blaenau Ffestiniog Dr Gwynfor. Fe farw yn eitha sydyn, ond ddim wedi bod yn dda ers llawer iawn o blynyddoedd. Y llawenydd a'r tristwch yn dod i'n rhannu bob blwyddyn. Mae ychydig o wythnosau'r blwyddyn yma ar ôl, dyma ni fel o'n i'n deud, yn hymor yr Advent. Yr amser yma pan cael y cyfle, os ydym ni'n dymuno, I feddwl am ddyfodiad ein gwaredwr i'n byd. Amser I baratoi ein hunain ar gyfer y Nadolig. A gobeithio, y cael Nadolig fel yr ydym ni yn ei ddymuno ynddo, ydym ni'n gwybod. Mae'r marchnad awyr wedi ein hatgoffa ni ers wythnosau bod y Nadolig yn dod. Ac yn braf yn dydi gweld siopau a ffenestri siopau yn llawn o nwyddau'r Nadolig, ac oleadau lliwgar, ffrimins o bob math. Ac dwi'n un o'r bobl hynny sydd, tre'n graddau yn, edrych o gwmpas yn sylwi ar oleadau unigol, ac yn deud wrth I fy hun, os oes rhywun wedi gwybod y carn o beth efo fi, mae hwnna'n ddeis. Neu fel arall, ynddo, mae dwi'n licio hwnna. Ond dyna ni, fel ledwi. Ond mae braf yn dydi gweld y bobl yma'n ceisio gwerthu ein nwyddau I ni. Cyfle, mae'n siŵr, I wneud chydig o bres ydi o I lawer iawn o bobl. Dydi'r hwyl ddim yn golygu fawr o ddim byd iddyn nhw yn y pen draw. Ac hyd yn oed yn yr ysgolion, da ni'n cael sioe yn aml iawn o dyddiau yna. O'n i'n holi yr wirion yma, wyr bach sydd yn yr feithrinfa di dechrau dysgu sy'n dŵad dros y bryn. A dim dong, jingle bells. Ond yr ysgol fawr wedi wneud, dyma rwy'r arall, yw sioe sgyn nhw, a mwy I ddim byd I wneud ar Nadolig. Neu, mae'r Nadolig yn rhan ddechrau iawn o'r dathlu. Felly mae rhaid I ni ofyn o'r erbyn hyn, pam ydym ni'n dal I baratoi yn ystod yr Advent. Ac fan yna hoffwn dynnu sylwch chi at rhyw dri pheth. Mae angen arweiniad arno ni, mae angen golau arno ni, a mae angen nerth arno ni. Angen arweiniad arno ni ddechrau. Mae'n rhaid I ni gydnabod bod arweiniad yr arglwydd yn bresennol yn ystod y paratoi ar gyfer geni Iesu Grist. O'r dechrau roedd, fe anfonodd yr arglwydd angel at Mair, at Zacharias, at Joseph. Gŵr Mair, at Bugeiliaid, defnyddio'r seren yn ôl yr hanes yn dod I roi arweiniad i'r rhai oedd yn dod o'r dwyrain. Roedd Duw yn bresennol
o'r cychwyn. Oes yna'r un angen am arweiniad heddiw? Wrth baratoi, faint mor ymwybodol ydyn ni? Mae dathlu dyfodiad ein gwaredwr i'n byd yr ydyn ni. Oes yna angen arweiniad i'n harwain ni oddi wrth y dathlu neis yma yr ydyn ni yn ei gael, o rannu cardiau a rhoi anhegion ac yn y blaen. Pidwch am ddeall chi. Wrth y modd hefo Nadolig wastad wedi bod. Ond ydy'r holl draddodiadau yma, hyfryd fel ac yma nhw, wedi'n harwain ni i ffwrdd oddi wrth gwir ystyr yr wyl. Rhaid dwi'n ei ofyn mewn gwirionedd ydy, pam bod rhai pobl yn dathlu? Be ma nhw yn ei ddathlu? Nes i fod i'n nabod un ochr oedd yn heulu. Yn hwyr iawn, dim ond nes 20 mlynedd, dwi'n nabod o ochr yn nhad, dwi'n ddechrau blaen o'r nhad go iawn ni. Beth bynnag, nes i dydd y modryb cyn y Nadolig. Rhannu bellach. Roedd eich chi yn llawn. Llawn o bod mas o dreamings. Fel o'n i'n wedi gweld lle mor llawn, ac o'n i'n mynd yn I love Christmas. Dwi'n mynd i gapel nag Eglwys yn ei byd o'n pen blwyddyn neu llall. Ac oedden nhw ddigon falch yn cael hi i'w chladdu oherwydd o'n nhw'n nabod yn un gwydog yna lle na neb. Ond dyna ni, ac o'n i'n mynd wel ia, yn Amraeg yn byw yn ymwneud i rwan, oh, I've lost my faith. Ond i lle hi sy'n gyd yn sgleirio fod o leadau beth ydych chi'n yma o'r blwyddyn. Beth ydy'r ystyr yr holl beth ydy? Canol sŵn y dathlu, a oes na le i'r Iesu. Mae o fyny ni felly dydy, am o ni i roi arweiniad. Y bod ni yn cymryd y cyfle i sôn am yr Iesu rydym ni yn ei gredu ynddo fo. Ceisio egluro, na fydda gyda ni, dim yr holl draddodiadau hyfryd yma. Mae'n debyg sydd yn gysylltiedig â'r Nadolig, ond i bai bod Iesu Crwys wedi dod i'r byd, wedi enni y methlem ar ôl blynyddoedd yna yn ôl. Heb Iesu, sydd gyda ni'n Nadolig fyse. Heb Iesu, does dim ystyr iddo fo y chwaith ysyn ni'n dweud. Ond i roi arweiniad, mae'n angen help arno ni. Mae'n dod â fi at yr ail beth. Angen golau arno. Mor bwysig ydy, yn bod ni sy'n ceisio credu yn yr arglwydd ac yn y blaen, yn bod ni edrych at yr arglwydd i'n goleuo ni. Dwi'n hoff iawn o hanes y Tuduriaid, a dwi'n siŵr bod chi'n cofio i Harri'r Wythfed defnyddio sefyllfa'r Eglwys a'r datblygiadau crefyddol i oes i'w ddibenion ei hun. Nid oddi wrth ddylanwad y pab Eglwys Rhufain nath o. Ond mi roedd i grefydd o neu i gredaf os liciwch chi yn seiliedig ar ddysgeidiaeth yr Eglwys fa byddo o hyd. Ond i mod o'i hun bellach yn ben ar yr Eglwys yn Lloegr. Ond mi roedd yn arhau hefyd yn y cyfnod hwnnw wedi dod i'r goleuni megis de. Roedd rhai yn awyddus i goleddu y ffydd Protestanaidd oedd ar gerdded trwy lawer o Ewrop ar y pryd. Amser
peryglus i fynd yn fo, bod amser cyffroes, pan roedd yr arglwydd yn goleuo meddwl llawer iawn o bobl. Cael y bobl rhyddid i ddarllen y gair eu hunain, ac erbyn amser Elisabeth y cyntaf, roedd cyfieithiadau Cymraeg ar gael, a gwelwyd dechrau addoli yn Nghymraeg hefyd. Roedd y bobl gyffredin yn dod i ddeall llawer iawn mwy eu hunain. Ydy crwydro o goleuni hwn wrach yn yda ni erbyn hyn. Mae'r dathliadau ni yn mynd ar goll yn nghanol pwysigrwydd traddodiadau o bosib. Mae'r traddodiadau wedi codi o amcanion da, wrth gwrs. Ond mae'r traddodiad wedi mynd yn bwysicach na'r gwrthrych. Weddiwn, bydd yr arglwydd yn goleuo ein meddyliau ni mwyn i ni weld o'r newydd pam y daeth Crist i'r byd. Nid dod i greu rhyw wyl hyfryd wnaeth o. Mae Crist i'r byd mwyn rhoi ei hun yn aberth dros eraill. Dwi'n di upsetio rhai pobl o ddweud hyn rwan. Dwi'n mynd i ddweud o beth bynnag. Dwi'n yn hoffi gwrando ar y dynion na sy'n canu y canolau Plygain. Yn ganu un donol. Dwi'n mynd i canu nhw fy hun o gwrando nhw sy'n mynd i eistedd am chydig oriau gwrando. Ond dyna ni, wedi deud hynny, mae'r geiriau yn arbennig yn dydy yn llawer iawn o'r carolau yma. Oherwydd, maen nhw'n sôn am y geni a hefyd am y groes. Mae'n alwad arno i fyfyrio ar y presau a'r groes yn ystod tymor yr advent. Yn y dywed Eseia, y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Yr rhai am i'w byw mewn gwlad o gafig didew a gafodd lewyrch golau. Dyna pam y canwn ni yn ystod yr advent. Tyrd aton ni o greuwr pob goleuni. Ac yna'n drydydd, ac yn nerth arno ni. Ond rhai i'r bobl hynny oedd yn troi cefn ar Eglwys Rhufain y holl flynyddoedd yn ôl, a choleddu'r ffydd newydd. Roedd rhaid nhw dderbyn nerth i sefyll yn gadarn dros yr hyn y roedden nhw'n ei gredu ynddo. Ac hynny yn amser Harry Wythfed ac wedyn. Mae rhaid i ninnau sefyll yn gadarn heddiw dros y gwirionedd. Mewn naeth yr arglwydd roi nerth i ni wneud hynny, fel yr rhoddodd i'r disgyblion cyntaf yma, blynyddoedd maith yn ôl. Edrych ymlaen o'r ydyn ni, edrych ymlaen ar ddathlu, trwy hynny yn cael nerth gan yr arglwydd i wynebu heddiw. Da ni'n byw heddiw mewn amser pan yna lawer iawn o wahanol syniadau a chredoau o'n cwmpas ni. Cwbl, allwn ni ei wneud ydy sefyll yn ddewr a dweud, fel hyn dwi'n credu. Fel hyn dwi'n i gweld i. Y ddywed rhai i bod hi'n well ers talwm. Ond wrth edrych yn ôl ar erstalwm, dylen ni hefyd edrych a gweld be allwn ni ddysgu o erstalwm i'n helpu ni heddiw.
wrach, mae estalwm ydy problem heddiw. Herwydd bod yna beth wedi digwydd hefyd. Mae rhaid i mi gyfadde bod yr advent a'r Nadolig yn golygu mwy i mi heddiw nag oedd o ers talwm. Dwi'n yn meddwl i mi erioed glywed am dymor yr advent pan oeddwn ni'n tyfu fyny. Achos bobl capel oedden ni, nid pobl yr Eglwys Ladol. Diwrnod Nadolig, adre oeddwn ni. Doedd yna ni ddim byd yn yn capel ni diwrnod Nadolig. Ti'n dweud y gwir wedi mi dynnu fyny, fe allu si bod yna midnight mass yn yr eglwys yn y llan fel oedden ni gael o'n mynd yn y pentre. Ond nhw'n gwybod am y midnight mass. A bys i rioed yn y midnight mass. Adre'n helpu mam yn aml iawn mi oedd yn hynna o'r plant wedyn. Adre'n helpu mam oedd yn un aml iawn. Ond fe fydde yn noder a chwiorydd pan oedden nhw'n hun yn mynd i'r midnight mass. Cofiwch chi, doedd yn ymwneud yn mynd i capel o ar dro. Wahanol iawn. Ond dyna ni. Felly, i gloi, mae gennym ni angen arweiniad yr arglwydd. Angen ei oleuni a'i nerth heddiw. Dyddiau anodd, dyddiau o glodi ysbrydol. Felly, mae sôn peth amser yn ôl yn y llyfr Daily Strengths for Daily Needs. Saesneg mae dwi ddim wedi gyfeithu fo. Abandon yourself to his care and guidance as a sheep in the care of a shepherd, and trust him utterly. No matter though you may seem to yourself to be in the very midst of a desert, with nothing green about you, inwardly or outwardly, and may think you will have to make a long journey before you can get into the green pastures. Our shepherd will turn that very place where you are into green pastures. For he has power to make the desert rejoice and blossom as a rose. Beddiwn, bydd yr arglwydd yn troi'r Nadolig hwn yn green pastures i'r holl bobl, fel yn bod ni yn dathlu o ddifri dyfodiad ein harglwydd bendigedig i'n byd. Amen. Mi ganwn ni i ddiweddu emyn 541 o fab y dyn yn einiog Duw fy mrawd am ceidwad cryf, ymlaen y cerddais am y groes a'r blawd, heb neb o'r dyn, can llosgi wnaeth y gariad pyr bob can, ni allodd anna ei hun dwi ffoddi'r fflam. 541.
Cymdeithas yr ysbryd lan, o gyda ni o rawr hon hyd byth. Amen.